Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. Vande Mataram. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. Bharat Mata ki. Jai. পশ্চিমবঙ্গে অবিলম্বে তৃণমূল সন্ত্রাস বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। পশ্চিমবঙ্গে জনগণের উপর তৃণমূলী সন্ত্রাস অবিলম্বে বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। তৃণমূল সন্ত্রাসের বিরুদ্ধে আমরা জানাই ধিক্কার। ধিক্কার। অবিলম্বে তৃণমূল সন্ত্রাস বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অবিলম্বে মমতা ব্যানার্জি তৃণমূল সন্ত্রাস বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। পশ্চিমবঙ্গের জনগণের নিরাপত্তার স্বার্থে অবিলম্বে সন্ত্রাস বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। এই সংগ্রাম চলছে, চলবে। এই সংগ্রাম চলছে, চলবে। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। অবিলম্বে পশ্চিমবঙ্গে তৃণমূলী সন্ত্রাস বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। সন্ত্রাস বন্ধ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে সংগ্রাম চলছে, চলবে। নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। নইলে Chwng jotono saimano je thanai 2 tarik May masni Poschim Bangla Bidhan Sabha nirbachon, aboni result chwng mankha. Manmani pore jonogonni rai, a raio chwng nukha Trinamool Congress power o phaikha. Omo democracy, gonotontroni ekta prokriya, je vote ni madhyome chini jonogon, sadharon voter borok sorkar nirbachon khlai. Gonotantrik desh, gonotantrik poddhoti bai nirbachon paikha. Chwng aboni je result abono BJP chwng gosi nakha. Kintu jebhabe ogonotantrik bhabe 2 tarik ni simi tini porjonto jebhabe chini BJP kormi, BJP somorthok ni upor jebhabe akromon, khun, sontras, nok rogo thangwi nok hor rio, tarpore buo togo, aboni protibade chwng tini Tripura rajyo BJP pradesh ni uddoge Tripura rajyo ni jotto mondol, orthat satta Bidhan Sabha, 60 Bidhan Sabha o no chwng omo hai kormosuchi, protibad kormosuchi chwng tini oro khai tongo. O protibad kormosuchi ni bisingtwi chwng khun sontras bondo ma khainai chini dabi. Tarpore aro gonotontroni poribesh ma tubunai. Karon gonotantrik desho jonogon nirbachoni prokriya ongshogrohon khaimani pore sorkar phainai. To sorkarni daitto tobo Mamata Banerjee ni daitto taratari khun sontras bondo khainani ebong gonotantrik poribesh tubui phainani. Kajei je khun sontras, butok, nok hor rimani, aboni chwng ninda khlaio, protibad khlaio, aboni bagwino tini oro chini omo Mandai mondolni uddoge chini oro kormosuchi wng tongo. Chini rajyo committee ni pradesh ni chini sompadok chini Mihir da tongo oro, chini oroni mondolni chini Abhijit tongo, tarpore jotto chini morcha, tarpore mondolni netritto rok oro uposthit. Tei kubun jagao thangnani planning rok tong? Na, chwng jara MLA, MP ba chini podadhikari, pradesh ni jara podo tongnai, borokno ek ekta mondolo chwngno duijon, kuno jaga tinjon omo hai khlai daitto rijak kha. Ano ang mondolo phaikha, o Mandai mondolo. Oro simi no tini o kormosuchi ani. Hingke tabuk chini ADC amchaio je tabuk kwtal hapang khlainai Tipra Mothani, abono tei je kwbangma tabukbo ponchayat rogo kok banglai tongmani, abono tei le nwng tamo sanai? Abo kaham swngkha. Naidi chini je Mothani netritwe tabuk ADC o je sarkar khajak kha. Mothani main je motto ba borokni je kok hinkhe thansa Tiprasa. To ADC area o sabo tong maximum to Tiprasa. Jekono party chwng belong khai mano. Jodi thansa naikha hinkhe borok omo chinta khaina nango je Tiprasa bai Tiprasa bulai kha hinkhe le thansa phaiglak. Kaje jebhabe ADC rogo bo chwng nugwi tongo, abo bo chwng protibad khlaio. Ebong abo bondo wngnani dorkar. Aboni je Mothani je Supremo chini Pradyut Kishore Debbarman, bo bar bar appeal khlaikha, omo thik. Kintu tarpore bo bini kormi rok tamo phano maniya kho. Arono sijago bini controlling power kwrwi. Er age taibo ancholik dol rok chwng nukha. Borok bo bibhinno bhabe Tripura rajyo ekta somoi suru khaikha, omo hai khlaino butok. Kintu borokni result bo chwng nukha. Kajei chwng biswas khaio Tipra Motha ebong ADC ni je prosason borok omono chinta khainai ebong chini bisingo je bulai toklai saboni nok thangwi sokjak ba, saboni nok thangwi swbai, sabo swbai, saboni swbaijak. A swbaijaknai bo Tiprasa no, swbainai bo Tiprasa no. To kajei shanti shrinkhola tonna dorkar, gonotantrik poribesh abo khaina dorkar. Chini bisingo ekta competition dorkar, jeta bo dol unnoyon khlaiman, bo dol jati, rajyo, desh ni bagwi unnoyon khlaiman, aboni competition dorkar. Bulai toklai, nok hor rinani abo aro mane uchit ya. Kaje kaham samungo chwng protijogita dorkar. Hamya jago protijogita abo uchit ya.